Дай да му дадем да го кредитуем. Па я? Супер, све оно, значи за клопта, корнер. А сега да се движи ка стана се. Па добро. Упути на седину. Куче му е прва била. Вие упути на седину, па вие беше опсија диже. Али да, стаца тоа нема. Прва утакмица вчера. А знаеш и къв съм я, кога съм водил крупъсна олимпиаду?